Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bangsa ko a manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa maana i na saya tano kapapantagi sa giyangkoto a ikawalo a pintoan ko di tano di kapamagosaya ko tawhid. Tig iyan man oto, babu ma jaa fir ruqa wat tamaim. Giya so pintoan makapantag sii ko manga potar, nago sii ko manga adimat. Fi sahih an Abi Bashir al-Ansari radhiyallahu anhu annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi fa arsala rasulan an la yabqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin aw qiladatun illa quti'at. Wa an Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna ar-ruqa wat tamaima wat tiwalata shirkun. Wa an Abdillah ibn Ukaym marfu'an, man ta'allaqa shay'an wukila ilayh. At-tamaimu shay'un yu'allaqu 'ala al-awlad yattaquna bihi al-'ayn, walakin idha kana al-mu'allaqu min al-Qur'ani farakhkhasa fihi ba'du as-salaf, wa ba'duhum lam yurakhkhis fihi, wa yaj'aluhu min al-manhiyyi 'anhu, minhum Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu. War-ruqa hiya allati tusamma al-'azaim, wa khassa minha ad-dalilu ma khala min ash-shirk. Faqad rakhkhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-'aini wal humma. At-tiwalah shay'un yasna'unahu wa yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha war-rajula ila imra'atihi. Wa rawa Ahmad an Rufai'in qala, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rufai', la'alla al-hayata tatulu bik, fa akhbirin nasa annahu man 'aqada lihyatahu aw taqallada wataran aw istanja bi raji'i dabbatin aw 'azmin fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam minhu bari'. Wa an Sa'id bin Jubair qala, man qata'a tamimatan min insanin kana ka'adli raqabah. Wa lahu an Ibrahim qala, kanu yakrahuna at-tamaima kullaha min al-Qur'ani wa ghairi al-Qur'an. Sa giyangkaya pintoan na kaaloy tano saya a giyangkoto a kinisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko manga salay a piyakisalay o manga Arab sii ko manga onta iran. Lagid a giyangkoto a paganay a hadith a miyaaloy tano a so Rasulullah na siyogo iyan so isa ko manga pd iyan a so Zaid bin Haritha. Sadn sa mabalak iyan a onta a sesalay. Giyangkoto a salay na giyoto so adimat. Onta a pakasesalayn sa tali na potolan iyan on. Oway. So manga Arab na sa giyangkoto a masa na aya sikat kiran na di iran ipakasalayn sa tali so manga onta ka aya panarima iran on na basta makasesalay sa lagid oto na di kesogat a sakit a giyangkoto a ayam iran. Na manga dalil ai sa karata a giyangkoto a manga adimat. Na ino saya aya inaloy a giyangkaya onta, ino opama gii miyaaloy sa giyangkaya hadith, ka kagiya gii sikat sangkoto a masa iran. Saya iran ptagoa so manga adimat sii ko manga onta iran. Ogaid na inonta na rangkom ai, rangkom aya. Pakasold saya so taw a miyaganimat, lagid so siyolot iyan sii ko lima niyan, antawaa ka siyolot iyan ko lig iyan, pisalay niyan, antawaa ka inisambir iyan ko sold a walay niyan, antawaa ka tiyago iyan ko trak iyan, na palaya dn aya pakasold sa giyangkoto a kapagadimat. Aya panarima iyan sa giyangkoto a kiyasolotan iyan on, kinisambir niyan on ko walay niyan, kinisambir niyan on ko trak iyan, na an di kabinasai, an di kamoralai, odi na opama na an mada a giyangkoto a tiyoba a mipapantag on, na palaya dn oto pakasold sa giyangkaya kapagadimat. Na go miyaaloy tano a giyangkaya kapagadimat na pd aya sii ko kapanakoto a lagid pn a giyangkoto a kiyaaloy on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a hadith iyan. Pd pn a bontal a giyangkaya kapagadimat na giyangkoto a opama na adn a isorat ka saya sa giyangkaya maito a karatas, na isorat ka hambarambarang a sorat, na aya panarima ko na giyangkaya karatas a inawidan ka, lipat ka na inawidan ka, na tig a giya manga sorat saya hambarambarang, na siyapn ako niyan, plindingn ako niyan ko manga rarata. Na pd pn oto sa kapagadimat a pakasold sa kapanakoto. Ibarat iyan pn na giyangkoto a adn a isorat ka saya a manga lakam, sa maana oto na pakasold saya pn a giyangkoto a manga lakam. Giyangkoto a manga lakam, aya tarima ka on pn na giyangkoto a kalinding ka niyan ko marata, kasiyap ka niyan ko marata, na pakasold roo pn. Lagid iyan pn a giyangkoto a lakam a ipsorat sa lapad a mbarambarang a lakam, na oriyan iyan na inonaban on, na aya tarima ka on na o inomn ka oto na kada a giyangkoto a sakit a kapapantagan rka na pakasold roo pn a piyakarata pn oto o agama tano a agama Islam. Ibarat iyan pn, marayag pn a ibarat iyan, na ibarat iyan na inisorat ka saya. Ya Allah, na siyapa ngka so somosolot sa giyangkai a karatas. Na oriyan iyan na biyaloy ngka a salay na siyolot ka, na giyoto na pakasold roo pn sa giyangkoto a adimat, apiya pn pangni sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, sii tano tomogalin sa giyangkaya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in ruqa, mataan a tig iyan a sa manga potar, nago so manga adimat, nago so kakasi, na kapanakoto anan. Miyapd on so manga kowan o kapangakasi. Na, giyangkaya ruqa, na skaniyan so manga potapotar, na kna ba ini isaisa i kokoman. Adn a manga potar a pipakay, adn a manga potar a piyakarata. Na tomogalin tano sa giyangkoto a manga potar a pipakay. Aya potar a pipakay na skaniyan so makapopoon ko Qur'an, makapopoon ko hadith, makapopoon ko manga pangni a marayag, a papakayin o agama tano, agama Islam. A miyaaloy opama so manga dalil iyan sii ko agama tano, agama Islam. Adn a manga sharat ai a giyangkaya manga potar a mapapakay. Aya manga sharat iyan na paganay ron na mabaloy skaniyan a poon sii ko Qur'an, odi na poon sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, odi na pangni a mapapakay a kapamangni on sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi na pangni a nggolalan ko manga ingaran o Allah, odi na manga sifat o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na giya paganay a sharat iyan. Ikadowa a sharat iyan na mbaloy skaniyan a basa Arab. Na o di mbaloy a basa Arab na kailangan a so basa na kasasabotan. Kailangan a so ptharoon na kasasabotan. Kna ba lagid a giyangkoto a miyabalak akn a pamomotar, inisaan akn o antonaa onon i potar iyan sa giyangkoto a kapotarin iyan ko pali, kapotarin iyan ko kiyasoagan, na tig iyan a biyatiya iyan mambo a giyangkoto a manga potar iyan a langon a manga kambarakat a potar a kapngawngaw. Ha? Na aya niyan potar na tig iyan a gnk iyan a di ko di pkhadosa ko na tig akn. Oway. Ikatlo, na giyangkoto a an ya'taqida anna ruqya, opama na ikatlo a kondisyon iyan, sharat iyan, na ska a pamomotar ago ska a potaran na kailangan a matarimaa ka a giyangkoto a potar na da oto a kapakararad iyan ogaid, da oto a kapakararad iyan ogaid na ipsabap roo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matarimaa ka aya tito a pphakabolong sii ko paniyakit, pphakamiyada sangkoto a paniyakit na so bo so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pitiklas iyan a giyangkaya manga potar. A miyaaloy sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adn a manga okit-okit a giyangkaya manga kapamamotar. Kna ba giyangkoto a manga okit-okit a pngailay tano igira a kambarakat a kapotara. Na rata oto a giyangkoto a lagid oto a kambarakat a. Kataya so pd a manga bontal, okit-okit a kapamotar. Paganay ron na giyangkoto a an-nafath. Giyangkoto a kaiyopa nga. Oway, opama na oman ka mabatiya a giyangkoto a qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, mapasad ka oto, na iyopn ka on. Lagid oto, ha? Iyopn ka on. Adn a misasaog na maito a ayog. Na ikadowa klasi niyan na giyangkoto a manga potar, da dn opama a kaiyop, ha? Di ngka pagiyopn. Ogaid na khaptan ka bn. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha ishtaka minna insanun masahahu biyaminihi." Khaptan ka bn a nggolalan sii ko kawanan ka. Ibarat iyan na khaptan ka a giyangkoto a masakit on, nggolalan sii ko kawanan ka, na mbatiyaan ka on a giyangkoto a mbatiyaan ka on. Ibarat na giyangkoto a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Adhhibil ba'sa rabbin nas washfi, anta shafi, la shifaa illa shifauk, shifaan la yughadiru saqama." Na pd pn oto a bontal iyan. Ikatlo a bontal iyan na khaltut turabi birriq. Ya, miyaaloy pn sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so Rasulullah na igira na biyolongan iyan, na pndodaan iyan a giyangkaya lima niyan, kowan iyan, tindoro iyan. Pndodaan iyan ai. Kna ba doda a mala, doda a maito, ayog, oway. Na oriyan iyan, maiyop iyan na itana iyan sa lopa. Opama na giya so lopa, na igiraw niyan on. Na migiraw niyan on saya na indkt iyan sa giyangkoto a pali. Giyangkoto a pali. Odi na giyangkoto a bolongan iyan. Ha? Na mbatiyaan iyan a giyangkoto a, "Bismillahi turbatu ardina, biriqati ba'dina, liyushfa bihi saqimuna, biidhni rabbina." Na lagid oto. Pd pn oto a bontal a kapamamotar. Ikapat na giya i sikat ago mailay tano a kapamamotar a potaran iyan so ig. Oway, na pipakaya o kadaklan ko manga ulama tano a giyangkaya lagid ai. Sii tano pman sa giyangkoto a marata, piyakarata a kapamamotar. So marata a kapamamotar na langon, opama na miyada on a giyangkoto a manga sharat. Miyada on, kna ba poon sii ko Qur'an, kna ba poon sii ko hadith, kna ba marayag a basa. Odi na tiyarima aka a giyoto mismo a potar na skaniyan i pphakabolong na langon on oto pkasold. Odi na apiya pn poon sa Qur'an, Apiya pn sa Qur'an na kagiya kilid ka so manga ayat, ibarat iyan na tig, madakl pn a pamamolong sa lagid aya na miyakalala ini a karibatan. Oway. Apiya pn da makasold sa giyangkoto a kapanakoto na kasold sa giyangkoto a, pkasold sa giyangkoto a haram. Ibarat iyan na inisorat iyan, inipamamotar iyan a giyangkoto a Qul a'udhu birabbil falaq. Na ogaid bd na aya bd na bontal a kipamamotar niyan on na kakalid niyan, miyagpoon sa giyangkoto a kowan. Wa min sharri hasidin idha hasad, miyagpoon sa giyangkoto a last. Na go niyan bo timposa sa giyangkoto a poonan iyan. Na ribat pn anan a kapamamotar, manga bangsa ko, manga oripn o Allah. Oway. Na pangnin ta a kiyasabotan iyo anan. Na, وقد تكون حراما بحسب ما تشتمل عليه من ألفاظ وبحسب اعتقاد الراقي وال، giyoto so piyagosay tano. Na, sii tano sa giyangkoto a hadith. Ha? Giyangkoto a hadith a paganay a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyoto so kiyasogoan iyan ko manga pd iyan, manga sahaba ridwanullahi alaihim, a da dn a plambaan a satiman bo a salay a poon sangkoto a mlagid o antonaa, apiya antonaa dn a klasi a salay. Ha? Na opama ka giyoto i panarima ka on na an di kasakit na miyakasold sa giyangkoto a dimat. Oway. Na sakamaoto mambo, apiya antonaa dn a ayam. Na adn a pkailay akn sa masa imanto, di ko katawan o ino iran manga da i pakasasalay a giyangkoto a manga bdong iran. So adn a manga lagay iyan a manga bdong a, antonaa i sabap a kapakasasalayan iyan ron. Ba aya sabap a kapakasasalayan iyan ron na an iyo matatndo. Na da dn a mushkila roo. Apiya antonaa a klasi a ayam, na o adn a pakisasalayan ka on para matatndo skaniyan, a giyoto na ayam ka oto na da a mushkila roo. Ogaid na opama ka aya niyat ka on na para di kasakit na giyoto i mushkila. Giyoto i pakasold sa giyangkoto a kapanakoto. Na giyoto so mambo so manga bdong iyo, miyakadakl imanto a pphagalaga sa bdong, miyangalap niyan rka ipkhakan na so manga bdong iyo, opama na pakasasalayan iyo sa mbarang-mbarang, na antonaa manga da i hikmah niyo roo, antonaa i sabap. Na o aya sabap iyan na para di kasakit na miyakapanakoto ka. O aya sabap iyan na design odi na para nga matatndo so bdong ka, na da a mushkila roo. Da a mushkila roo. Oway. Na sii ko ikadowa a dalil, miyaaloy sii ko hadith o Rasulullah sallam, na inaloy iran a giyangkoto a manga potar, manga dimat, wat tiwala, na go giyangkoto a antonaa ba ini na kapangakasi na pd pn sa kapanakoto. Na giyangkaya tiwala, giyangkaya kapangakasi, ha? Na giya so di imbaalan o manga taw, opama na, opama ti pd na yaz'umu annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjih. Opama na basta ko na mbaalan ka ini, odi na basta ko na makan iyan aya, basta ko na mainom iyan aya, basta ko na masko iyan aya, na opama ka so karoma i, na ipkhagod iyan si misis iyan, ipkhagod iyan si mister iyan. Na basta ko na makan iyan aya, odi na mainom iyan aya, odi na antonaa i kidiya on a giyangkoto a mimbaal on, na khabayaan iyan kon a giyangkoto a karoma niyan, misis iyan. Oway. Khabayaan iyan kon. Opama ka aya pakaasal na ipkhagod iyan si misis iyan, odi na si misis iyan na ipkhagod iyan si mister iyan, oriyan iyan na piyangakasiyan iyan ki aya, si misis iyan, ka an iyan kababayai, na pd oto sa kapanakoto. Oway. Aya katimbl iyan na so kapangatao na pd sa kapanakoto. Ino oto? Giyangkoto a kapkhagiraw ngka, insha Allah na, giyangkoto a kapkhagiraw ngka, giyangkaya pimbaalan akn, giyangkaya pikikan akn on, giyangkaya pikiinom akn on, na basta mainom iyan aya na khababayaan ako niyan. Na so Allah subhanahu wa ta'ala i di inggiragiray ko kapkhababayai rka o taw. So Allah subhanahu wa ta'ala i di inggiragiray ko poso. Na o ki o kabaya ka, a kababayaan ka i misis ka, kababayaan ka i mister ka, sa kababay. Na pamangni ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, na pakibabayai ako ngka sangkaya karoma ko. Na sartai ngka sa kapiya a paparangayan, sartai ngka sa mapiya a kapakindodolona. Oway. O ba giyangkoto a pamamotaran ka, odi na giyangkoto a manga kakasi a pagosarn ka on a pimbarang a kakasi, adn a kakasi a manga potar-potar, a basta ko na mipotar ka on na pkhababayaan iyan, adn a kakasi a ator a iplbd ka on na basta ko na masogat na pkhababayaan iyan, adn a kakasi a pikikan ka on na pkhababayaan iyan, pd anan sa giyangkoto a pd anan sa giyangkoto a kapanakoto. Subhanallah. Na kapananggilaan tano anan, o ba adn a kiyolawla rktano san, inonta na apiya so di pn karoma i na basta aya panarima ka on na pangakasiyan ka si fulana ago si fulan. Opama na pmbaal ka sa manga kakasi-kakasi ka an iyan kababayai, manga katao. Na pd anan sa giyangkoto a kapanakoto a miyaaloy sa giyangkaya hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala i mutasarrif, di inggiragiray sa giyangkoto a mapiya na go sii ko marata. kena ba giyangkoto a pimbaalan ka i di on di inggiragiray. Okay? Na aya kokoman a giyangkaya manga potar, nago giyangkaya manga, aya kokoman a giyangkaya manga adimat, nago giyangkaya manga kakasi. Kokoman o manga adimat ago giyangkaya manga kakasi na milalayon tano aya pkhaaloy ko manga lecture tano. Basta aya panarimaa ka on na ipsabap roo o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a kakasi nga, odi na giyangkoto a adimat ka. So kapkhada o marata, basta panarima, ipsabap roo o Allah, na miyakapanakoto ka sa maito a kapanakoto. Basta pman a aya tarimaa ka on na giyoto den mismo i pphakaareng ko marata, go pkamiyada ko marata, na miyakapanakoto ka sa mala a kapanakoto. Oway. Na miyaaloy pn sa giyangkoto a hadith, a tig iyan man oto a, "Man ta'allaqa shay'an wukila ilayh," sa den sa mananarig sa giyangkoto a shay' na ron on pakapanariga. Na amay ka roo ka piyakapanarig o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a shay'. Opama na somiyarig ka sa giyangkoto a adimat ka na antaa pn manga da i kasarigan ka a rowar ko Allah subhanahu wa ta'ala, na ba ka den pphakadapanas a oripn iyan, ba ka den pphakadapanas. Na so giyangkoto a shay' a kiyaaloy iyan, fatashmalu jami'al ashya', na kharangkom iyan so langowan taman a shay'. Opama na aya tarimaa ka on na giya na pakanggay a gona. Kena ba ska, kena ba aden a dalil iyan sa kapakanggay niyan a gona a poon sa Qur'an, odi na poon sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na samanoto na pakasold on pn a giyangkoto a tig tano a komakapet ka sa kowan, bawang oto, lasona, lasona a tekepn. Komakapet ka sa lasona a tekepn, igira di ndalendeg ka angka di kasogat a dalendeg. Antonaa i dalil ka? O da dalil ka na kagenekan ka nan, manga lagid oto. Na ped pn a miyaaloy saya, la ilaha illallah. Madakel so hadith a miyaaloy saya, ogaid na kagiya di ptoon so oras tano. La ilaha illallah. Ped pn a miyaaloy saya a pakaiza saya, o. Na antonaa i kokoman a giyangkoto a kapagadimat sii ko Qur'an? Antonaa i kokoman o kapagadimat a poon sii ko Qur'an? So sabagi ko manga ulama tano na aden a mipakay ron. So sabagi on aden a da on pakay. Oway. Agi opama ka so bo so kapagadimat a nggolalan sii ko Qur'an, so manga ayat iyan, na miyapakay na penggolawlaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko masa niyan ago so manga sahaba. Ogaid na kagiya da. Ikadowa na aya sabap a di on kakepakaya, na opama ka nggalebeka tano oto, a pakayin tano oto, na aya katawi ron o manga taw na pipakay tano so kapagadimat, na pemagadimat siran mambo. Na giyoto i ped a manga sabap a di kapapakay o kapagadimat sa Qur'an. Oway, apiya antonaa den a Qur'an, apiya antonaa den i inisorat ka roo a mapoon sa Qur'an na basta a pagadimat ngka na di den oto mapapakay. Malagid so siyolot ka, odi na tiyago ka ko di dalem a olon aka, na di den oto mapapakay a kapagadimat. Giyoto i mabeger on a katero o manga ulama tano. Ped pen a miyaaloy saya, mori-pori a pagaloyn tano saya na so hadith, miyakatitayan ko Rufai', ano oto? Ya Rufai', la'alla al-hayata tatulu bik. Hay Rufai', na ba anda ka kemboway, opama na ba anda mathay pen a ipagintaw ngka. Na pamanotolan ako manga taw, sadn sa palot niyan so sompa iyan. Sa maana niyan so kapalot sa sompa na marata bes o. Aw taqallada wataran, odi na selay sa tali. Aya panarima iyan on na kern iyan so marata. Aw istanja biraji'i dabbatin aw azmin, odi na miyamopo, miyamangit sa giyangkoto a manga tai a pangangayamen. So tai a pangangayamen na igira man oto a kowan, ibarat iyan tai a sapi, na igira man oto a miyakategas, na lagid sekaniyan o ator. Ha? Na bes di oto kepakay a ipamopo. Odi na so tolan a manga ayam, na di pen oto kepakay a ipamopo. Odi na di kepakay a ipamangit. Fa inna Muhammadan minhu bari. Na opama ka nggalebeka ini o taw a giyangkoto a kapalotan iyan ko sompa iyan, papalot niyan so sompa iyan. Odi na giyangkoto a miselay sa salay a panarima iyan on na kedipinsa o marata, kedipinsa sekaniyan poon sangkoto a marata, odi na miyamangit sa tai a onta, tai a sapi, tai a karabaw, odi na giyangkoto a tolan iyan, na mataan a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bari. Aya maana bari na giyangkoto a mipokas on sa kataksilan. Aya tafsir a giyangkaya palot niyan so sompa iyan na aya kisasaparan saya na giyangkaya so taw a palot niyan so sompa iyan sii ko sambayang iyan. Oway. Giya mabagr on a katharo o manga ulama tano a palot niyan so sompa iyan sii ko sambayang iyan. Ikadowa a miyaaloy na so kapalota on ago sobra a kapipiyapiya iron. Sobra na kapipiyapiya iron ago di on di kapamalota na giyangkoto so galbk o manga bakla ago manga bayot. Ikatlo a miyaaloy na giyangkoto a kapalota sii na toos oto sa kapangimporoan. Toos oto sa kapangimporoan. Oway. Na palaya on oto pakasold. Ino oto piyakarata giyangkoto a kapalota sa giyangkoto a sompa. Apiya saya tano bo kiyatago sa diyangka, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bo a inaloy tano saya da tano langon osaya so manga dalil, kagiya so oras tano. Na basta a mirampay sa giyangka, miyakasobsobra pn so oras tano. Di ko katawan o mi-upload tano aya, mi-download, mi-upload tano aya, ka misobra so oras iyan. Na basta a sobra so oras iyan, na miyakargrg na kipki-download iyan. Kipki-upload iyan sa Facebook. Oway, na apiya saya tano bo kiyatago sa diyangka, miyaaloy tano ron so manga importante, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.